Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika (BMKG) merilis potensi cuaca ekstrim berupa hujan lebat dan angin kencang pada Selasa 9/12/2025. Berdasarkan laporan tersebut, sejumlah wilayah berpotensi dilanda hujan dengan intensitas tinggi. Kondisi ini disebabkan karena dinamika atmosfer yang terjadi selama beberapa hari ke depan. Selain itu, kelembaban udara yang tinggi dan pemanasan permukaan di siang hari juga berpotensi meningkatkan hujan di beberapa wilayah. Dikutip dari Peringatan Dini Cuaca Indonesia (BMKG), berikut ini wilayah di Indonesia yang berpotensi hujan lebat hingga angin kencang selama 2 hari ke depan. Selasa, 9 Desember 2025. Wilayah yang berpotensi hujan sedang hingga lebat: Aceh, Sumatera Utara, Sumatera Barat, Riau, Sumatera Selatan, Kepulauan Bangka Belitung, Bengkulu, Lampung, Jawa Barat, Jawa Tengah, Daerah Istimewa Yogyakarta, Jawa Timur, Kalimantan Barat, Kalimantan Utara, Sulawesi Utara, Gorontalo, Sulawesi Tengah, Sulawesi Selatan, Sulawesi Tenggara, Maluku Utara, Papua Barat Daya, Papua Barat, Papua Tengah, Papua Pegunungan, Papua Selatan. Wilayah yang berpotensi hujan lebat hingga sangat lebat: Jambi, Nusa Tenggara Timur, Kalimantan Tengah, Kalimantan Timur, Kalimantan Selatan, Sulawesi Barat, Maluku. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.